Añí óilam de India Jammu Kashmir State or Myanmar Rohingya Refugee Committee Chairman. Añár nam óilde Shamsul Alom, Musolman nam, Bormar nam óilde Ulami. Indiar Rohingya bái boin ókkolore de, fura duniyai kuna kuna asé de Rohingya bái boin ókkolore e hotágan elan gorá zadde, hon hotágan hoité gile JRC organization Arkan Today News ottún de asé 30 tarík sombar din 2014 mazé ekkán elan gorá giyé. Hon elangan hoité gile fura India mazé asé de Rohingya refugee ókkol or refugee ókkol bái boin ókkolor uore ek macor istari diyé hoiyé, ar hósor, ar tiya foicá, hóssa fani, kula hali modot goijjé buli hoiyé de asé, elan goijjé de asé. Elan yián de asé beci JRC organization, Arkan Today News ottún elan, ze elan goijjé, ekkán beci golti information diyé. Añárar India mazé asé de Rohingya bái bondú ókkole de asé, JRC organization ottún, torfottún de asé, bilkul honó ekkán istari, honó ekkán hóssa fani, honó ekkán modot, zedún hotá hoiyé beggún gollot information. Onora JRC organization leadership ókkole aiyóre de asé inquiry gorí sai fariba. Ekkán forman ki asé, ekkán information ki asé, Hyderabad or mazé 200 maincóre, uggúa maincóre 20 tiyar dóre 4000 tiya istari diyé hoiyé de ekkán asé report. Sóiyi bábe report faiyí, arekkán madrasa goríbolla buli 10-15 házar tiya dibo hoiyé de ekkán asé report faiyí. Ar de asé JRC organization ottún endilla Hyderabad or mazé ze state, Hyderabad or mazé asé de state committee r murubbi ókkolore honó ekkán zimma no diyére, baáttu maincóre de asé zimma diyére hammin gorónor zoriya, ar Hyderabad or mazé de asé endilla de asé na tafik ói zargói. Ar Hyderabad or mazé 200 maincóre 4000 tiya diyé, ekzonor fisé 20 20 tiya, ekkán madrasa goríbolla 15,000 tiya diyére de asé fura duniyaire elan gorédde ki India mazé zedún Rohingya bái boin ókkol asé, tarare fura ek macor istari, fura ek macor hána hóros, ar gura fuaindor hóros, ar de asé maiya fuaindor hóros suwor, kul kul diyé hoiyé ekkán de asé dhoóñr endilla, dhoóñr duniyar mazé golti de asé, keén goijjé golti de asé, elan goré, elan goijjé, yiánor uore de asé, endilla golti information elan no gorón sa, elan gorónor zoriya de asé, añárar bútore beci na tafik ói zargói. Onora de asé Arkan Today News ottún añára request gorí de ki, sóiyi bábe sóiyi gán de asé onora elan goró, onora JRC organization, añára Indiar Rohingya refugee ókkole istari no magi, istari no magi, honó ekkán modot no magi, Allah zeddúr hare dur modot añára de asé cánti bábe Allah añára raikké, onora zodi Allar waste modot goríbo hoilé sóiyi gán, sóiyi gán de asé elan gorá zouk. Toi endilla India mazé fottí zaga zaga mazé refugee ókkol asé, Rohingya refugee báiyain ókkol asé, ere Jammu Kashmir state hoó de yiánor mazé asé, cótkara 70% asé ki Rohingya báiyain. Ere asé Jammu Kashmir state hoó de yiánor mazé 1650 family asé ki asé, Rohingya báiyain asé, population loi hoité gile asé 6700 population asé. Ere ehóno JRC e istari babute, hánar babute, Romzan macor mazé madrasar babute, honó kessú de asé dibar honó ekkán gunjaic nai, honó manúic JRC organization torfóttu aiyóre de asé inquiry goijjé de nai, honó ekkán loi mucora goijjé de nai. Endilla Saim Bag, endilla Ukolla mazé, Aligarh, Hyderabad, Mewat mazé de asé, bilkul de asé, aijja JRC organization ottu honó ekkán fura fura zendilla elan goijjé, elan mutabek honó ekkán sis no fa de ekkán asé, declare de asé, aijja JNK state chairman Shamsul Alom torfóttu asé elan gorá giyé, onora JRC organization leadership ókkole hoó zadde, duniyar mazé endilla golti information loiyóre, endilla Rohingyar amzan lagaiyóre, fura Rohingyar amzan lagai, tura sa modot diyére de asé fura list deháiyóre endilla ham no goríbolla buli añára request gorí, endilla zodi onora zodi golti information zodi request Rohingyar nam beci, Rohingyare amzan lagaiyóre zodi goró de óite gile, onora añárar bútore ki ói zaiboi, Rohingya bái boin ókkol na tafik ói zaiboi, afosor mazé hoijja fosad ói zaiboi. Toi Romzan mac ekkán Allar rahmotor mac, zar zargin ar India hoó de ekkán peaceful country, India mazé de asé hána lana honó duk nai, Allah iyót asé hábar, Allah luwar, Rohingya báiyain de zar zargin de duk gorí cúndor gorí soler, tuáñra fura duniyar mazé e hotá gán asé, misá hotá, golti hotá no zaniba de honnán. Fura Rohingyare India mazé modot goijjé hoó de ekkán JRC torfóttun aijjó loti bilkul 1% nai. 1% nai, endilla zodi onora zodi biccác no goró de óite gile JRC organization leadership or torfóttun uggúa team diyére, e de asé India mazé detail de asé tuáñra inquiry gorí so, detail inquiry gorí de asé saiyóre JRC organization de asé modot 1% bilkul nai de ekkán asé, añára JRC, JNK State Myanmar Rohingya Refugee Committee ttu atti gorí de asé, atti pro gorí de asé, onora añára beggúnore elan gorá zar, meherbani gorí de asé, India mazé asé, hás gorí asé de India Rohingya bái boin ókkol hoóidde, JRC organization ottún aijja Hyderabad or mazé 200 maincóre 4000 tiya loi, ekkán madrasa 15,000 loi, fura duniyai India mazé zedún asé, kune kune asé, Rohingyare modot goijjé buli hoiyóre, ek macor Romzanor modot, hána tána beggún bilkúl fóros, hé, bicí bicí diyé buli hoiyé de, sáf furafuri dase modot goijjé buli hoiyé de, duniyare elan goijjé de, yíanore onora buzí faribá, onora inde gollot information no dibolla yó, onora inde dase request goró, yían dase Allah, Romzan macor mazé Allah muhajirin ókkolore Allah hábaibo, Allar torfóttu modot aibo, onora dase direct dase endilla hono zagattún añára hái no farir, loi no farir, hái no farir, loi no farir, añára iftari no farir, yían dase incállah request no goijjó, Allar ottu akul goró. Aijja dase añárar tura tura dase inde JRC organization aiyére, fura India mazé musolman kúci óiye de uggwá añárar Rohingyar organization ottún Romzan mac kali fura incállah añárar modot gorí zaibo, Allar waste modot gorí zaibo hoiyére beggún tuáñra zekkán acá goijjó, acá yían honodin fura no óibo. Kiyólla tarár bútore sodakati nai, tarár bútore dase golti hotá estemal goré, yíanor zoriya dase añárar bútore ki óibo, Allar háirat de borhom no óibo. Tuáñra inore lalóc no goijjó, zat dugure te hoó, buijjó né, ze tará añárar dase Rohingyar fura andolon lagai di, ze fura duniyar mazé kuna kuna dase aijja dase elan gorí félaiye, 30 tarík, 30 tarík cómbar din, 2014 mazé dase fura duniyar mazé dase elan gorí di félaiye, añára fura India mazé zedún musolman así, Buddhist, Rohingya báiyain así, bái bonain así, tarare modot goijjé buli hoi bái, yían onora buzí faribá. Tuáñra onora ze e Romzan mac yíanor mazé ze zeddúr kúci aní de, inore lo, ar dase Romzan iftarilla, ogarilla, oinno oinno zagar mazé zaire ar no tano, onora to request gorí, yían dase request gorí, añár torfóttu dase fura giyói, hótom ói giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.